bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si njadiken kita keluarga ni Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu jabu si tek, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam, seh kam metua, janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip, janah Kukelini kam. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 181, 1 seh 4. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusirkenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku Ia si kawalisa, amin kai pe reh man bangku, aku ijagaina, iteguhna tetap bangku, i bas keleng atena. Segedang-gedang geluhku, kuikutken Ia. Segedang-gedang geluhku, kuikutken Ia. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I jenda ibereken kami sitik riwayat hidup orang tua kekelengen kami, Margi Pasar Kembang, Tante Melari, Kumpul, Sentiring Kembaren. Mulai tubuhna 31 Maret 1931 seh ia idilo Dibata tanggal 10 Agustus 2022. Ya. Bapa enda tubuh i kuta Martelu, Kecamatan Mardinding, tanggal 31 Maret 1931. Orang tua bapa laki kami, penggelarna Tahar Sentiring Kembaren, enda langa tertubuhken enggo idilo Dibata. E maka nande tapi ibu kami, ngengkeni guru kami nangin, enda sempat kami berlina ras bapa kira, seh kami kira-kira SMA lah. E maka, sembuh dari bagenda sada ngenca yang ketua si muda, Melari diri kami, dega guru Sentiring Kembaren, ntah pe nande Karyanta Sinulingga, hadir i jenda. E makana, pendidikan si lit ialami bapa enda, 1308 sampai 42, Vervolgschool, SD atau Sekolah Rakyat nai di Desa Arimas, Kecamatan Malingling. E maka, lit ka nai bagenda pindah-pindah sekolah, ka istilahna pindah ia sekolah sambungan, kata kami. Nai kelas 4 kam misalnya, karena paksa si memang sekolah masa perang, jadi la stabil bagenda. Enda pendidiken bapa, jadi perjabun. Bapa erjabu tanggal 9 Desember 49 di Tanjung Nabar, bagian dari Kuta Mertelu. Dari Lalai Persada pun, ya lah. Nande, gelarna Hormat Pangin-angin, gelar laki nai, Kertas Pangin-angin, begitu Iting, Kaya Beru Ginting. Jadi, puji Tuhan, enggo idilo Dibata laki ras Iting enda. Pasca ingan kuburenna pe i Pandu bersebelahan ras bapa enda. Jadi puji Tuhan, jage de tepi dalan nari kita bapa ka lebe jumpai, maka enggo payo anak beru lebe makana kalimbubu. Jadi enda pe labo sieteh, padahal situasi sanga si ndai kerina serba mendadak, tapi iaturken Dibata bage ka percibalna. Anak ipupus, aku sintua, gelarku penuh, nah, jadi nai kitik-kitik gelarku penuh, gelar Fridin Philips Kembaren, ras kemberahen kami, Melini Malem Beru Sebayang, anak kami si pupus dua, sintua gelarna Afril Paskalis Kembaren, si nomor dua Braf Brekena Kembaren. Turuhenku Henry Kitab Kembaren. Enda si jadi kemberahenna Cecilia Kemalawati Beru Perangin-angin, anak ipupus dua ka. Dilaki sintua Jordan Immanuel Kembaren, si sangana operator slide enda, jage turuhenna Sarah Petrina Beru Kembaren. Si peteluken turang kami Masta Kristina Beru Kembaren ras silih kami ntah pe bengkila kami Antoni Tarigan, anak ipupus sada, bere-bere kami Grace Edmina Beru Tarigan, maka lit ka turang kami si nomor telu ras nomor empat. Roga Florida Beru Kembaren, dia gundari tugas i Institut Del Laguboti sebagai dosen, bage pe Esther Mulyana Beru Kembaren, ia pe dosen ka bas Jakarta. Selama perdalanen kegeluhen, bapa enda seteruna enggo baik erdahin, berusaha pe kerina enggo ilewatina, begelah. Tahun 49 seh 51, biasa di kuta jadi petani me bage, perjuma. E maka, erkiteken lit pendidiken nanda, pendidiken tambahan ia sanga si enda kursus bon A, bon B kuak sanga si nai me bage, kursus pembukuan bagelah. Ras mengetik. Nai mengetik e pe enggo sada kehebatan bagelah. E maka enggo lit dat dahin i NV Indah i Martelu, tahun 51 seh 53. Aku pas 53 lahir, bagelah. E maka iangkat ia jadi bagian keuangan i NV Indah Kabanjahe. Erkiteken bapa enda mejile pengelolaan keuanganna, e maka ipercaya ibaba ku Medan untuk menangani keuangan NV Indah i Medan. Enggo seh nge 58. Erkiteken situasi atau uga persoalan sanga si ndai, aturna baba nge i Jakarta situhuna bapa enda. Tapi tah uga jenda situasi, dungna malah bapa mengundurkan diri. Jadi NV Indah enda cikal bakal terangka kabel. Jadi si empuna terangka kabel gundari. Kam nai mesin ini, mesin page besar. Enca bage bapa beralih, beralih kai istilahna, beralih profesi mungkin ya. Aku labo kueteh kal kai idena sanga si ndai bapa, bukana toko buku bage i Kabanjahe. Adi kam si Kabanjahe piga-piga teh ndung nai toko buku enda. Seberangna enda losmen pagi sore, praktek dokter Kaku Tarigan nai terkenal sebagai bioskop Ria. Ya, maka sebelah bioskop Ria Embang Pasiung. Saja kerina enggo berubah gundari, adi mulih kita ku Kabanjahe enggo total berubah. Cukup ndekah, jadi 58 sampai 74. Erkiteken ekonomi, sebab bapa enda sempat kang berbisnis ku Medan, bisnis kain. Sada dua tahun kami ikut kam sekolah ke Medan, tisik bapa-bapa enda, tapi memang banyak kal lika-likuna bisnis enda sehingga la berhasil, balik ka aku Kabanjahe. E maka 75 buka kede kopi lebe pengadilan, begelah. Lit tempat je banci isewa, ibuka bapa enda. Kurang lebih 3 tahun. Jegel ka jualan pakaian ka i Kabanjahe. Jadi kede kopi enda berhasil maju, si newaken enda, ya enggo me ngayah jenda ka kam nina, ia ngelanjutkenca begelah. E maka pindah ke pakaian, dungna jadi buka ka toko kelontong i Medan, seh ka pe i Cijerah sempat, kurang lebih ya 86 seh 99. Dalam proses enda me kerina, kami bertumbuh, sekolah, ipasu-pasu Dibata, ya kebetulan, ya dung kerina sekolahna begelah, kurang lebih dung, enggo banci erdahin ras si debanna. E maka bas pelayanan, enda kok si perlu si nin sitik, 72, jadi bas kami, leben ngaku ngawan begelah. Jadi sebelumna agama kami keluarga pemena begelah agama si nai. Aku sempat denga ngikutin ritual-ritual malah, ya hal ritual si agama pemena kerina ikuti, pernah ikuti kami. Tapi waktu buka toko i Kabanjahe, bapa enda idahna rusur pagi-pagi hari Minggu kalak ku gereja, tersentuh ia. Maka, tapi kemungkinan barang enggo ia enggo agak berumur, enggo kali anak, aku lebe suruhna, bage kira-kira kami, ko lebe ku gereja, peridin, bage. Jadi idahna meriah, aku pe la ka kusangka bas peridin ndai pe ikut ka koor kai kerina enggo jile bage lah, maka menyusul keluarga kerina, kerina masuk Kristen. Bage. Makana waktu pindah ku Bandung enda, aktif bapa enda bas gereja, akhirna iangkat, ipilih jadi pertua. Tah diaken gelarna, kuinget kelapai lebe begelah. Pertua kuakap selama kurang lebih empat periode nge begelah. Jenda banci idahndu, masih Bandung Pusat, lenga lit Bandung si deban. Nah, pada tahun kurang lebih sekitar 90-an, lit pemekaran ku Bandung Barat, bapa enda salah sada ikut sebagai tim, begelah kuakap, sebagai si memulai Bandung Barat. Janah akhirnya Bandung Barat terbentuk. Selesai ia melayani, pernah, singetkenna, aku lang situhuna kuakap teman-temanna pe ngajuk ia terus saja bage, tapi ya kondisi kesehatanna ia rasaken lanai efektif melayani, lebih baik saya sudah nina bage. Nah, jadi dung ia melayani, iangkat ka jadi pengurus lansia, ndekah kang sekretaris pengurus lansia. Bagenda me kurang lebih riwayat singkatna. Ya, jadi masuk ku tahap bas akhir kegeluhenna memang Mei 2020, ya, sebelumna pe memang bapak melemah-melemah, ya, erkiteken umur ma bage. Mulai sekitar umur 80 lebih, berkurang terus, sekitar umur 88, 89. Nah, enda lit kejadian, sakit tiba-tiba, lumpuh tiba-tiba, berobat selama kurang lebih 6 bulan, piga rumah sakit, tapi masa sangat sulit i je. Jadi pandemi sangat tinggi, maka tiap berobat ke rumah sakit, apalagi adi ipindoken dokter rawat inap, enggo harus melewati protokol COVID yang sangat ketat. Piga-piga kali lolos, tapi satu kali suspected. Maka harus isolasi. Sanga si isolasi rumah sakit. Jadi PCR sanga si ndekah. Harus juga dua kali. Kalau negatif, harus dua kali negatif baru boleh keluar. Sekali PCR, antrina bukan main luar biasa, Pak Seksi, sampai lebih seminggu maka dat hasilna, negatif sekali. Lenga ka, sekali nari ka. Jadi ku total sanga si enggo lebih 2 minggu, hampir mendekati, ya, 15 laku tu, lebih 2 minggu rumah sakit. Tapi ternyata negatif. Bage me ia. Maka baba ku rumah, terus proses sampai akhirnya kesimpulan dari dokter, "Ya, Bapak ini hanya karena tua sajalah, sudah bawa ke rumah istirahat senang-senang, kalau perlu terapi, terapilah." Nah, jadi bas jawaben e enggo angka kami, ya, maka selanjutnya terapi sempat kang lit piga-piga terapis, sada terapis ndai cukup menjanjikan kang, bage lah enggo hampir ka banci pakai tongkat bapa enda, tapi ia pe iaturken Dibata ka, ia kena kecelakaan ka, enggo ka terpaksa istirahat. Maka lanjutken terapi si deban sampe dungna pada bulan Mei, pada tanggal 11 lah, 12 berngina, penda lemah kal, e maka ibaba ku rumah sakit, kepeken turang kami ngatakenca enggo i tengah dalan pe enggo idilo Dibata. Kami sanga si ndai pasca kena COVID, jadi harus ka isolasi di rumah. Nah, jadi, ya, makana pas masuk rumah sakit, ternyata uga adi baba ku rumah duka ningen gelah je kari sikap, oke, baba ku rumah duka, kepeken rumah duka memindo harus ka sertifikat COVID. Nah, bas periksa COVID ndai positif. Nah, jadi memang galau keluarga, termasuk aku pe, ya, mindo bage man Dibata, tapi sampati sektor, sampati gereja, bahwa lit dalanna maka banci denga iproses, tapi kerina harus singkat, lanai banci adat kai kerina lanai banci. Jadi hanya singkat dengan keluarga terbatas, nah, dikuburkan dengan sesuai penguburan biasa, tapi dipersingkat semua, dat ipandu, dat ndiher ka ingan ras laki ras iting ndai. Bagem prosesna, e makana, kenca bage arih keluarga siban pagi adatna, em wari enda dungna isepakati wari enda ndabuhna kita ndungi nggalari utang adat bapa enda. Sebagai penutup, ibacaken kami si firman Tuhan nina bage, i bas 2 Timotius 2 ayat 7, "Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman." Bagenda ninta sebagai penutup mengenang kerina sejarah hidup almarhum Laki Paska enda. Bujur, Dibata si masu-masu kita kerina. E maka seh paksana gundari kita ndengkehken kor keluarga. Mari sipuji Tuhan arah ende-endenta 468 ayat 1 ras 2. Tuhan, demi aku salu kesandu. Tuhan, demi aku salu kesandu. Pusuhku bagi tambe ku baba ku pancurndu. Tuhan, demi aku salu kesandu. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan, keluarga Kembaren mergana ras sangkep nggeluhna kerina, Kata Dibata si jadi renungen iangkat kami jenda i bas Masmur 40 ayat 6. Masmur 40 ayat 6. Katana bagenda. Enggo melala kal perbahanenNdu si mehuli man kami, o Tuhan Dibata kami. La lit si seri ras Kam. Andiko lalana rencana si mehuli si enggo ibahanNdu guna kami. La terturiken aku kerina perban lalana. Terjeng jena. Salom man banta kerina. Mejuah-juah. Senina ras turang, enggo ndai iogeken sejarah riwayat hidup mama enda ndai, Laki Paskah. Enggo singet ia uga nai i bas ia mulai ndai tubuh ndai enggo iogeken pertuanta. Adi mama enda ndai kuidah la ndauh-ndauh saumurna ras Ratu Elizabeth kedua. Ratu Elizabeth kedua enda idahndu tubuh ia 2 April 1926. 5 tahun situan rasa Ratu Elizabeth enda ndai. Bage mami 5 tahun situan. Maka dagam termasuk luar biasa. Toko buku Kabanjahe, seinget kami, kami ras Bapa Paskah e meren Permata. Telu ngenca tolu buku Kabanjahe tahun 60-an. Toko buku Barus, ma bage? Dua Barus. Sada toko buku Jadi Kem, e ngenca. Oh, toko Bukit senari, Bukit. Lupa ka Karo mergana ndai. Toko Bukit. Tapi si banci kita ngoge-ngoge, toko buku Jadi Kem. E kape, e ngenca banci kita ngoge-ngoge. Iya, e je. Mama enda kok sangsi je, mama pertuanta i Jakarta nari. Sanga si ndai ras Bapa Paskah je. Usur ngiani, mami usur gah-gah ngawasi si ngoge, bage kap sanga si ndai. Ma bage mami? Kuinget e. Engko kai enggo bacam, ping enggo bacam. Nah, ka je mami enda. Bage ka kin ia. Aku sanga si ndai, sanga ras Bapa Paskah enda kami Permata. Bapa Paskah enda memang ia otakna brilian memang. Beluh kar gitar. Kami ras rusur lege telu. Permata kami gelarna Permata Ebenezer Kabanjahe Kota. Ma bage Bapa Paskah, jaga menda. Iya. Maka kami rusur lagu telu ras. La kenca lit lagu empat banci ka, ma bage ia. Bage kape. Maka sanga si ndai pas penuriken ndai. Lenga bo mami enda ras mama enda peridiken. Leben Bapa Paskah ndai. Kami ras e. SMP negeri ah kami ras e. Main voli, main bola kaki. E maka ndai arah Masmur 40 ayat 6, enggo melala kal perbahanNdu si mehuli man kami, Tuhan. Perdalanen mama enda ras mami enda mulai kuta nari. KKN kuta-kuta nari. Ma bage kin? Kuta-kuta nari, suh. Kota besar. Luar biasa. Luar biasa. E maka, bagem inget kami nak serenungen enda, maka i bas inpukat si ope ndai ikataken, "Enggo kutatang-tatang kam." Artina kuinget enda pengalaman ras mama ras mamina ras Bapa Paskah ras keluarga kerina. E maka ndai, "Aku kap Dibatandu, e maka kuembah-embah kam." Mulai mertelu nari, ma bage mami, mertelu nari embah-embah Dibata, iangkip-angkipna terus tatang-tatangna kam seh ikelini Tuhan. Seh ubanen, enggo pas. Kami bersama Paskah ngubanen, kam luar biasa penemani Tuhan e man banta. E maka enda me sada hal si luar biasa ibereken Tuhan. Man Raja Daud ikatakenna bage. Erkiteken gejap Daud, maka i bas paksa-paksa geluhna pe tetap itemani Tuhan. Paksa kiniseran, paksa erbage-bage bahaya bas ia, Tuhan nampati ia rusur i tengah-tengah geluhna. E makana katakenna ndai, "Enggo melala kal perbahanNdu si muli man bangku, Tuhan, man kami, Tuhan, man keluarga kami." Bagem sekalian pe i bas nats renungen enda, man bandu kerina impal kami, Kembaren mergana ras mami tengah-tengah jabu. Luar biasa. Mami enda perkacarna, pengerana tetap bagi si nai. La berubah. Ma bage mami, ja kam ndai mami? La berubah. Enda ia. Ia tetap bage. Simpang Enam Kabanjahe pernah. Pernah jumpa kami jenda ras mami enda. "Kam ja kin kam?" nina. "Ras beri Simpang Enam ah." "Kap da kam enggo lupa," nina. "Kentana enggo saitun mami, perlupa lit nge, penginget pe enggo kurang, perpedem, perpan, ma bage kerina." Tapi kai si enggo bahan Tuhan man bandu i tengah-tengah jabu e ras impal kami enda dahndu, luar biasa. Kam termasuk kalak si disiplin ras mama enda ndai, disiplin kam. Tegas, bujur, idah kami. Enda me setengah-tengah perdalanen kegeluhen i bas kam, seh makana mama enda ndai idilo Dibata i bas tanggal 12, ma bage, 12 bulan 8 enda ndai. 12 bulan 8 ia ngadap man Tuhan, umurna 91 tahun. E maka kubanding kuinget ban Ratu Elisabet ndai pe 4 wari kangka tading rumah. Mama enda kam la ka banci rumah tading, me kin. Bage kam waktu Tuhan bagi ende-enden si ndeken ndai. Waktu Tuhan itulah waktu yang terbaik. Enda kam waktu yang terbaik. Bahwa Paskah pe ras Nora pertuanta enda sanga si la ka sehat. Dan nunggu ka pe. Itulah waktu Tuhan, waktu yang terbaik. Jadi em gunana ka kita kepe jumpa sekalian i jenda. Melala si mehuli si enggo bahan Tuhan man bandu, keluarga Kembaren. E maka i bas Tuhan, mama enda enggo cawir metua, enggo cawir metua. Enggo lewat Masmur 90, ikatakenna 70 tah 80 tahun. Enda enggo 91. La kin akapndu luar biasa. Maka enda me sada hal si meriah kal siakap. Amin gia mama enda enggo ngadap man Dibata, tapi kinitekenna. Kinitekenna luar biasa. Ikutina mbare saat teduh mbarenda, erkiteken lanai ngasup ia, lanai ikut ia. "Aku lanai ikut ngasup e, Pandita," nina, "la udalih ma," nina kami sang si ndai. Jadi bage man banta kerina senina turang, e maka perlu nge enda usur siban bagi si nibahan keluarga Kembaren enda, perlu nge enda siban usur ngingetken orang tuanta. E maka nina Soekarno, "Jas merah," nina. "Jangan sekali-sekali melupakan sejarah." Kepe jas merah, mege kin. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Enda sejarah orang tuanta enggo ndai idah ndai, gambar enda pe enggo teridah. Idah anak muda denga je mama ras mami me kin. Luar biasa. Enda ia. Jadi, i bas ateta ceda pe lit ka ateta meriah. Em nina kalak Karo, jumpa ate megedang ras megendek. Kepe. Megendek ateta, ia, adi kita jelma da kam kurang-kurangen usur. Tapi meriah siakap Dibata enggo nemani i bas perdalanen kegeluhenna. E maka Enda me sada keriahen man banta i bas kerina kegeluhenta enda. Nina i bas kinitekenta sebagai kalak Kristen dahndu, "Adi lawes kam kukan Dibata, singgah kam lebe arah Kabanjahe." Enggo gia lawes orang tua kekelengenta enda, tapi dat pasu-pasu Dibata. Enda menjadi sada keriahen banta. Adi nuan jambe kam nina, ola baturken. Jumpa lubang arus isilahken. Kalak si mate i bas kiniteken ndatken rudang-rudang kegeluhen. Amin. Enda me si meriahna siakap, ndatken rudang-rudang kegeluhen. Jadi tek kita i bas wari sendah kita nggalari utang adat man kalimbubunta ras puang kalimbubunta. Perangin-angin tah Ginting kerina si enda tentu meriah ukurta. Maka bicara batuna pe pegari man puang kalimbubunta pe galang-galang pe si ban lo dali. Kak tandana kam sangap anak beru e, menggerge. Ertuah bayak sangap mejuah-juah, enggo sangap kembar mergana. Enggo ertuah bayak. Lakina luar biasa. Maka dahndu bicara ban lendek nandana kam, ikirah-kireken ka je, je batuna e galang ban man kalimbubu e. Ma bage mami, ja kam ne mami. Ne meriah ukurta. Merkiteken enggo mbue kal si bahan Dibata man bandu i tengah-tengah jabundu. Nai-nai nari. Istilah arah kutantana, long long time ago. Ma bage kin? Long long time ago. Iya, luar biasa e. Maka bagem sendah enggo itepa Dibata, enggo ijadikenna kita erguna jadi pasu-pasu. I Kabanjahe Kota pe kam jadi pasu-pasu, i Medan pe jadi pasu-pasu, i Simpang Enem pe enggo jadi pasu-pasu, seh ka ku jenja tetap jadi pasu-pasu, ras anakndu e kerina jadi pasu-pasu. Pertua emeritus, bage ka pe impal kami si Jakarta, bage pe si jadi dosen kerina, kerina enda jadi pasu-pasu. Maka malem ateta, kita ngataken bujur ngenca, kataken bujur ngenca i bas kita ndungi adat i bas wari enda. E maka dage senina-senina turang i bas kerina kecibal si enda, marilah tetap kita ermeriah ukur i bas kerina kecibal si enda, sialo-alo kari kalimbubunta ras puang kalimbubunta, erpalasken kita enggo ngaloken kata Tuhan, enggo melala kal si mehuli si bahan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta enda. Sekali nari, mesera kal tuhu muat ate tungir asa pungga. La aku enggo jumpa perkis mate megulang. Tah kam enggo pernah jumpa la kuta. Megati nge si jumpai la bagi sura-sura. Tapi kiniteken man Tuhan la perlu siban kurang. Ula kurang. Ula keri. I ja kin enda perkis mate megulang, ja pe perlu teme kin. Megegeh kal kepe ipen pedi, urat buluh pe iban ertapen. Kata Dibata me pegegehi tendi, ras kuasana peturah pengarapen. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, bas kataNdu si badia si enggo aloken kami. Erkite-kiteken Tuhan melala kal perbahanndu si mehuli i bas kataNdu arah Raja Daud. Bagem Bapa, erbage-bage pengalaman nggeluh pe enggo igejap kami i tengah-tengah pernggeluh kami. E maka Tuhan, lanai terturiken kami uga buena perbahanen si mehuli man kami. Terpuji Kam Tuhan, arah kataNdu megegeh kami kerina, sebab Tuhan tetap mereken waktu yang terbaik man kami. I bas gelar Tuhan Yesus kami reh ngataken bujur. Amin. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti.